Pamiarsa, panincapan arga pangan majanten ngicénin wesana utamanyané ring inflasi turmaning daya beli masyarakat. Punika mawinan sapatutnyané Pemerintah Provinsi Bali uleng ring sajeroning ngwetuang kamandirian pangan ring Bali. Sakadi kauningin, Pemerintah Provinsi Bali sampun sumeken ring sajeroning manggih Pulo Bali dados provinsi mandiri pangan. Nanging ring sajeroning ngwetuang kamandirian pangan durung mamargi antar. Nampénin kahanan inucap, Ketua Wanita Tani Indonesia Provinsi Bali Tutik Kusuma Wardani ngaptiang Pemerintah Provinsi Bali mangdané ring kawéntenan program-program pertanian mawali sayan katincapang. Punika taler ring panglimbakan pasar sayang sareng asil produksi pertanian patut kaurati becik. Lianan punika, pemerintah taler kaaptiang nyarengang krama tani antuk ngicénin pembinaan utawi ngicénin subsidi ring sajeroning nyobiahang kawéntenan produksi pertanian. Perumda pangan taler dahat kabuatang, napi malih ring sajeroning ngicén pembinaan parsial majeng para petani. Jadi di sinilah perlunya bagaimana saya menghimbau kepada pemerintah Provinsi Bali agar sentuhan-sentuhan program-program untuk pertanian itu lebih ditingkatkan lagi. Begitu juga mengenai pasar dari hasil produksi harus dipikirkan secara intensif, yaitu bagaimana strategi pemasaran pemerintah Provinsi Bali dalam hal ini harus hadir di tengah-tengah masyarakat tani, bagaimana melakukan pembinaan ataupun subsidi-subsidi yang diperlukan untuk pengenalan daripada produk-produk pertanian itu. Saya kira untuk Perumda itu sangat dibutuhkan karena dengan lebih parsial lagi untuk pembinaan terhadap petani-petani. Karena terus terang saja, petani-petani kita ini masih dikategorikan masih kebanyakan dari petani-petani yang senior. Jadi di sini juga perlu sekali bagaimana pemerintah Provinsi Bali untuk menciptakan SDM-SDM dari pertanian yang sangat produktif dengan sentuhan-sentuhan teknologi. Tentu SDM-nya harus SDM yang berkualitas dan profesional. Dané ngwewehin malarapan panincapan arga pangan sané mamargi ri tepengan mangkin sampun sapatutnyané dados peplajahan majeng pemerintah wiadin krama tani antuk nincapang malih kualitas SDM pertanian ring Bali. Panglimbakan SDM pertanian patut kaurati becik olih pemerintah Provinsi Bali. Lianan punika, transformasi teknologi pertanian dados silih tunggil pahan sané patut kaurati, napi malih ring tengahing era digital sakadi mangkin. Andika, Bali TV.